Aññí dekídde háilla uggúa bidiyór maze, íba maf sai félaiye. Keén? Ó bái, aññí zodi tuáñrar beyadobi gorí tákidde óile, añáre maf gorí diyon hoiba, maf sai félaiye. Ehón arek dhákottú híbare fuain híinore ze rasta rasta burai goijjé, gana banaiyére, miuzik banaiyére, pablic goijjé, tóile ze híin goijjé, hítara Allattú maf sailé, "Ya Allah, añáre maf gorí diyon" hoilé, Allah ítarare maf gorí dibo, kiyólla ítarar personal, ítarar nizore nize goijjé de burai, arekzonor hók mari no goré, arekzonor izzot, erd, arekzonor erdore tará expose no goré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Alhamdulillah, añárar muúntu házir óiye añárar uggúa bicí dami murubbi sáb. Social media mazé añára becá bicí maincé fúinno de asó. Aziya añára cúruttu lóti last foijjonto fúniba. Ful BDB añáráre fúna zaibo. Ar hás gorí murubbi honnúa héen goitto sailé, social media mazé Islami ziín niki talent ókkol añára muúntu hádis Kuran ókkol boyan goré. Ziín niki zibá honnúa héen goitto gile, zibá niki Malaysia mazé táke añárar ustad zibá niki Kutub Cáh asé, Islamor babote zendi zeto dhoilla asé, héto dhoilla koumore cúndor gorí, zara zara gorí, fat fat gorí buzái dide héndilla uggúa añárar alem sáb, mastor sáb, alem sáb. Alhamdulillah, Rohingyar bútore íbare diyañi faribó de héndilla de no dekíra, añára no dekíra. Tóile social media mazé, social media platform mazé hotá hoó cíkaiyé de, BDB bana cíkaiyé de, media bana cíkaiyé de, étarar group zibá asé, íba Arbi Sinor zibá director Mahmud Nur sáb asé, te tará goijjé de, buijjó né? Tóile hás gorí añárar huzur sáb ze onore, onor BDB re añára promote gorír. Hás gorí oinno kiyór BDB tuilte añárattú dhor lage, iín promote gorí de. Hotá iín onora fúinno de óite gile ar motto etminanor sáte hás gorí Bangladecor mazé zedún murubbi házarot ól asó, nam dóri no faribá. Eçé añárar Malaysiar mazé asé de íba nam dóri fari dua, kiyá nam dóille yó ar motto hono bisar tisar dile galla yían ekkán dhor lage dua. Te ítara héndilla hoódde dehá zar. Malaysiar mazé héndilla ulama házarot ókkol asé de ítarare bisar tisar dibo hoór keén keén héndilla mikká mariya. Tóile añárar murubbi onorare clear gorí entú social mediar mazé kessú gura gura fuaindor babote masala tuliyóre de asé Bangladecor mazé dhoóñr uggúa muzakara goijjíl diya, demonstration goilló de, ulumar biyadobi en hoiyóre. Te híinor babote añárar murubbi sábe bicí cúndor gorí koume zatiye buzí fare de héndilla goríyore, hotá ekkán lamba óileyo báiyain, clear gorí onora cúndor gorí fúniba, fúnile onora buzí faribá. No? Tóile aññí hotá lamba no gorí hotá cúru gorí félai báiyain. Kiyólla eçé social mediar mazé góli no faro óne giyói, bicí leder feder gorí félai de tólla. Tóile aññí cúru gorí, onora hotá cúndor gorí fúno. Te añárar murubbi sábe ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, añárar alem sábe, onora cúndor gorí cúruttu lóti last foijjonto fúniyo, baade buzí faribá. Ki tuáñrar gán sóiyi, honnán golot goillám, onora buzí faribá. Aññí foila lombor part 1 ottu lóti cúru gorí, part 3 foijjonto onorare cúndor gorí yóre clear gorí fúnaiyum, no, hotá ekkán lamba óile cúndor gorí fúinno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Taalaye ummot ibáre khairu ummah hoiyóre lokob diyé. Khairu ummah, the best nation. Khairu ummar foriso diyé de, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Balair hukum gora, buraittú ruka. Ar uggwá ayator maze oinno ummotor foriso diyé de ki loi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh. Hítarar bútore accíl de buraire hítara afosor maze mana gora gori no goittó. Hítarar bútore buraittú ruka, mana gora yián no accíl. Toi yiánor zoriya tara ki óiye? Labi'sa ma kanu yaf'alun. Hítara goittó de ciz yián hén burai. Yani mana gora gori no tákon. Toi ummot ibár ekkán tóile cán óiye de ki dawot don. Ehón dawot hone dibo de? Añárar ekkán akida asé de, ummot ibát maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam baade ar honikka masum nai. Tóile dawot don, talim don, yián zodi serof masum ókkolor ham óito, Allar Rosul baade ar honikkattu dawot diya no foitto. Hétolla kutahi, shortcomings, atikka golot buza, in bekkúnottu asé. Am, hás, bekkúnottu asé. Honikkar bútore golot nai, en hoibar nai. Yián óilde añárar akida. Ehón aiyó dawot don. Dawot dibar usúlor maze Allah taalaye foila tinnán usúl uggwá ayator maze boyan goijjé. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma", hikmotor sáñte dawot do, "wal mau'izatil hasana", cúndor cúndor waz loiyóre. Ítarar loi zodi ela barabari gora foille, zare dawot dor, híba loiyóre, "wajadilhum billati hiya ahsan". The best method loiyóre hóde tarar loi debate gora foille goro, barabari gora foille goro, but the best method loiyóre. Gail sul diya loi, tec era loi, tec mara loi, thatthai gora loiyóre no. Dawot doiyare hóde dai, zare dawot der ibare hóde mad'u. Yani the invited. Toi dawotor hodin usul ókkol asé. Dawotor usul asé de, daittu mad'ulla raham, doya, ador, izzot, ehteram tákon. Añí zodi dawot dir, dawot zare dir, mad'u, híbar ehteram, izzot, kodor zodi añí no goríle, muhabbot no goríle, íba honódin añár dawotor uore dilcaspi no rakíbo, interested no óibo íba. Bolke aró backlash óibo de, añí zodi híbare thatthai gorí, híbare zodi mozak urai, híbare zodi tec erai, héttor maze aró hodin de asé, mosola dawotor zagar maze aró híba ulda. Hétolla yián de asé, dóro ya soya, uggwá bái, añí dekí de háilla uggwá video maze, íba maf sai félaiye. Ken, ó bái, añí zodi tuáñrar beyadobi gorí táki de óile, añáre maf gorí diyo, hoi íba maf sai félaiye. Ehón arekdá hottú híbare fuain hínore ze rasta rasta burai goijje, gana banaiyore, music banaiyore, publish goijje, tóile ze hín goijje, hítara Allattú maf saile, "Ya Allah, añáre maf gorí diyo" hoile, Allah ítarare maf gorí dibo, kiyólla ín tarar personal, ítara nizore nize goijje de burai, arekzonor hók mari no gore, arekzonor izzot, ird, arekzonor irdore tara expose no gore, arekzonor beizzoti no gore, personal areggwá maincór beizzoti no. Lekin añára zodi hítarare waz goríbolla hoiyore, hítarar hodún beizzoti goríle, héttor maze manúic hínottú zetún foijjonto añára maf no sai, hétun foijjonto hukukul ebad hín añárar bútore tái zaibo goi. Tóile yá ubaye maf sai félaiye publicly, tóile, lekin ehón híbaye maf gorí dile, hítarar ze tara bonnai, mani giyat gorí deháiye, personal uore attack goijje, tóile hítarar zetún maf ítarattú no sai, hétun foijjonto yián hukukul ebad tái zaibo goi. Tóile añárattú public or maze areggwá maincóre dawot dibar somot maze ín etebar gora foribo. To, yó ekkán, ar burai, héndilla burai zodi publicly ó, dóro hédin nai dekí de, ora bol kélar maze maiyafua duare nizaiyore, házar házar maincé bol kélarre opening gorer de falla camp or maze, maiyafua dua nizai, midiling tidiling baiyore de asé giya gorer, harmoni tarmoni baiyore. Tóile ín hodún, héndilla public burai or, héndilla NGOs hodún na, dóile bóde NGOs ókkole, ódode gan goi ókkol nize gan gabar. Ínore zodi endilla am babe hodún burai sare gile goi, am babe waz nasiyot goron zoruri. Ken, ó báiyain, ín mana, ínor zoriya manúic, añárar shabab ókkol, youth ókkol hóraf ói zar goi, en hoiyore uggwá bil mau'izatil hasana, yani gomla de waz loiyore. Gomla de waz loiyore waz goron. Ar hétolla añárattú yó endilla gorí waz no goron sáde zene manúic ar hodúnottú zodi añí ar uggwá maincór gar bútoror hotare zodi public or maze aniyore hoi hítar yián endilla, tóile añára manúic inottú kiyór aca goittám? Beci gom hoiyó ze hobo niki? Tóile ín hodún mamuli manúic, zara aijja hono beci public figure no, aijja hono dhoóñr dhoóñr cóksiyat no, dhoóñr dhoóñr hono hasti ókkol no, ín hodún mamuli manúic, rasta rasta hodún cótani goredde, e fuain ókkol. Tóile manúic ínottú añára hondilla gorí aró tará abbar añárare backlash goríbo de, yián añára aca goittám zodi añára hítarare zodi endilla gorí describe gorí. Yó ekkán. Toi etolla añárattú yián saá foribó de, ulama ókkolore keéngorí maincé ehteram goríbo dé, honó añár fiyalor zoriya hítara beehterami goré dé híyan honó aññí create gorí né yían saá foribó. Ulama ókkolor beizzoti goré dé óile yían bicí hótornak ciz yían. Zetará yían hoór ói, heirs of the prophet, yáni nobir mirasdar ókkol, ítarare ehteram hámaha gorá foré, gorónan wajib. Ítarare zodi añára gustaki, biyadobi gorí, yían biyadobi zaite zaite eddúr foijjonto zaigit fare dé, ekkuare kuferor heddúr foijjonto zaigit fare. Héndilla possibility asé, yían ziyánor maze yían heddúr hótornak ciz. Lekin hotá óiye dé, eçé mosala hottú uçí aiyér, añára ciz yíanoré analyze no gorí zodi dhoóñr dhoóñr mojlis gorí. Arekkán ciz asé dé, añára mojlis gorí óre ekkán cizoré añára rukibólla sair. Añára mojlis goijjé dé yían hon endilla ónne, aññí uggúa maincé biri háiye, biri cuñça, birir les yían zodi nifaibólla, añctho doccán fanir gari matai, fire fighter mataile, añáttu yían ki birir lesor kabiliyot, naki fire fighter e, macállah, ítarar oinno fai zane fua foribó dé. Zodi añáttu uggúa mucá maribólla, aññí zodi uggúa mizail mari, tóile yá tarif, mucár tarif óibo dé naki mizailor tarif óibo dé? Ó mai, íba enkén gom mizail en hoiyóre. Tóile ar dawot, ín añára zettót maze dawot di, añárattu jihador context óile, dawotor uslubor maze asé dé, zodi jihador context, lorair context óiye, ducmon loi maramari, hétte añára maincóttu gar keñc ói zagói fán gorí hotá hoiyúm. Lekin zeéñtte añára uggúa maincóre nosiyot gorí, uggúa am manúic, uggúa rasta gáçat asé, duraduri gorí dé, uggúa am manúic, uggúa public maincóre zodi ene simple zodi hoó, uggúa izzotdar uggúa ulama aníyore muúntu, "Ó futáin, ó báiyain, tuáñra ín ki gorór, ín de golot kam." Tóile eén hoilé, alhamdulillah, e koumor am manúic ziín asé añáráttu, híin endilla noó de, aijjó honikka dawot kobul nogoré de, héen noó. Bekkúne hotá fúne, alhamdulillah. Aijjó añáráttu koumor bútore yían asé de, e zati íbaye ulama mane. Tíyaiyóre ulama ókkolóre de asé, feñse de héndilla manúic aijjó e ummotor bútore noó uçé. Toi lekin ehón dhoilla bodhoilla fitnat uçédde thaimor maze añára zodi añára hékmot loiyóre dawot di nozanile, héttar maze maincóttu aró dil hóraf ói zaibói. Maincóttu de asé, eén foijjonto din, yá onora dekódde noní, hodún manúic din sáriyoré oinno zagat giyé goi. Kiyólla añára manúicoré soboror tolkin di nozanír, maincóre talim hom, añárattu zeddúr diya foré eddúr diya noór. Hétolla manúic de asé, ikká din sári zargói, ikká zargói. Yá bade aññí arekkán dekí de, hodún manúic de asé, Yuruf Turuf, ikká Amerika Tamerika zaiwa. Hér uggúa maincé nasir. Nasile motor íba yá moloir bonnai gorá cúru de, hodún añáráre moloi ókkole goittó noó de. Ar uggúa maiyafuwa de asé, sport or maze join óiye. Tarfore íba yá héne hotá beci añárar hodé samajor maze añárar hodé inor gyan noó de, ejazot noó de, samajor maze. Yar hon maincé burai goríbolla moloir ejazotolla boi accíl de. Zattú mone hoó yían goijjé de noó. Toi moloi ziíne tuáñrare nasito noó de hoór, moloi ziíne tuáñrare mana goijjé de ri, moloittú nasito noó dibar héen de honó ki no accíl, power yían de no accíl, power ekzonottú accíl de, hókumotottú accíl de, moloi ókkole hoiyé de ki yían de hóraf. Toi moloi ín de yíayo asé. Toi zará western maze zaiyóre nasile ki, ene moloir bonnai goré, añárar samaje nasito noó de, añárar samajor maze yíanore aib buzé, yío to aib buzé, yío to gorór. Toi etolla Allaye eén zagar maze nigiyói de zeçé ar zindigi bór moloi uçé no só. Zindigi bór Amerikar maze zai, añára óre giyí, óre giyí. Zindigi bór héçe ar uggúa manúic, yían añára dua gorí de bái, uggúa manúic mana goré yían añárar bútore asé aijjó. Muúntu zaiyóre endilla ói zaibo de, uggúa mana goré yían foijjonto no tákibo. Toi hétolla yíanore de asé hóraf no buijjó, uggúa maincé mana gorí de yíanore. Há, manar ekkán goríyore uggúa torika maik gorón, yían ekkán beci dhoóñr hotá, torika maik gorón, hétolla Allar nobiye añáráre de asé torika cíkaiyé, añára de asé háir ummotor membar ókkol, the best nation or membar ókkol, añára ze ulama ókkol asé, añára ide represent gorí de háirul bacharore, yáni the best human on earth ore. Hétolla añárattú dawot doiyattú yó, zar tará ene am manúic asé, itarattú yó, ciz yíanore Allaye añáráre ze lokob fán diyé, lokobore etebar gorí dawot don sá, ar ze tará añára am manúic asé, itarattú añárattú solon sá, den gorí añára zene háiru ummotor membar ókkol de yían. Toi arekkán ciz asé de, dawotor uslubor maze, izalatu shar bishar, yáni yían no gorón sá, buraire burai di no rukón sá. Uggúa maincé burai gorér, aññí de asé íbare gail diyóre rukíle, hétto maincé yían ar no óibo burai yían, yáni corab foijjé, ere bazur maze yían ar aññí pecab loi di fanail loi giyé goi. Yían Hodún bái ende moloi sáf ókkolore gail diye, moloi sáfore gail diye, moloi sáf ze goijje tare gail diye deri, aam báfe ki moloi samajore gail diye na, ze goijje tare gail diye deri, ze hítarare beizzoti goijje tarare gail diye. Háitto ki yián golot, yián gom hoijje no, yián golot. Lekin ehón moloi sáfore defense gorar maze ar hodún maincé ódde moloi sáf ókkole, hé bolotor fua bolot, hé gada goru, ítare de bere gura, gada, bolot, kuñir hoite hoite kuare ítare zoo banai de félaiye, yani siriyahana banai de félaiye, 30 room banai de félaiye, kuare ite gura, zedún januar asé bekkún ói giyé. Yián dawotor uslub niki? Yani añáttu zodi moloi uggware ador laile, moloi híballa zodi añí fua ibare zodi ki gori dóile, moloi ibar hátere arekkán aró dhoóñr gail di dóile, hoite hoite enodda hoide, hode iba tor boin zamai niki, iba tor mar zamai niki, ebbere mar de boin udda luwa di félaiye. Kiyólla moloir adoror maze ubaiye gail di di. To ciz yián asé golot. Ekkán ciz. Ar añára ciz yiánolla bóliyore, ze hísab goriyore dhoóñr ekko mojlis goijjí, eçé yián loi giyé de añára manúic ziíne burai goijjé, hítarare hero banai diye fán ói giyé goi. Kiyólla tuñí am di yani mucá maribálla zodi tuñí mizail ano, ettór maze mucár kabiliyot yián, mizailor kabiliyot no. E añára uggwá maincé hoilé furai zaito de, uggwá alem báiye zodi tiyai, ó báiye yián no goijjó, yián golot ór, añárattu de asé alem ulama ókkolor nakodori ór, ciz yián tuáñra eilla gorí no goijjó hoilé, uggwá norom alfaz loi hoilé, ya, endi loi giyé de, uggwá feñza fezir maze giyé goi, uggwá de asé zita zitir maze giyé goi. Uitara aró zit bara zar, itarar torfottu hodone gail der, uitarar torfottu hodone gail der. Kac hono ekkán zodi ere Allar nobir torika maik kessú, yani dawot diya iyót Allar nobir torika maik nor, uitara de asé yiánor juab dede, híyano Allar nobir torika maik nor. Ó bái, añára khairu umma, añára the best nation on earth, ar añára the best human on earth or ummot. Añárattu yián hámica kiyal raká foribó. To beci gom hoiyó ze hobo niki? Tóile íin hodún mamuli manúic, zará aijja hono beci public figure no, aijja hono dhoóñr dhoóñr cóksiyat no, dhoóñr dhoóñr hono hasti ókkol no, íin hodún mamuli manúic, rasta rasta hodún cótani gorédde, te fuain ókkol. Tóile manúic íinottú añára hondilla gorí aró tará abbar añáráre backlash goríbo de, yián añára aca goittám zodi añára hítarare zodi endilla gorí describe gorí. Yókkan. Toi etolla añárattu yián saá foribó de, ulama ókkolore keéngorí maincé ehteram goríbo de, hono añár fiyalor zoriya hítara beehterami goré de híyan hono añí create gorí né yián saá foribó. Ulama ókkolor beizzoti goré de yián beci hótornak ciz yián. Zetará yián hoór ói, heirs of the prophet, yani nobir mirasdar ókkol, ítarare ehteram hámaha gorá fore, gorónan wajib. Ítarare zodi añára gustaki, biyadobi gorí, yián biyadobi zaite zaite eddur foijjonto zaigit fare de, kuare kuferor heddur foijjonto zaigit fare. Héndilla possibility asé, yián ciz yiánor maze yián heddur hótornak ciz. Lekin hotá óilde, eçé mosala hottú uçí aiyér, añára ciz yiánore analyze no gorí zodi dhoóñr dhoóñr mojlis gorí. Arekkán ciz asé de, añára mojlis gorí ore ekkán cizoré añára rukibálla sair. Añára mojlis goijjí de yián hon endilla ónne, añí uggwá maincé biri háiye, biri cuñça, birir les yián zodi nifaibálla, añár sodor cán fanir gari matai, fire fighter mataile, añáttu yián ki birir lesor kabiliyot, naki fire fighter e macallah itarar oinni fai zane fua foribó de. Zodi añáttu uggwá mucá maribálla añí zodi uggwá mizail mari, tóile ya tarif, mucár tarif óibo de naki mizailor tarif óibo de? Ó mai, ibá enkén gom mizail en hoiyóre. Tóile ar dawot, ín añára zettót maze dawot di, añárattu jahador context óile, dawotor uslubor maze asé de, zodi jahador context, lorair context óiye, ducmon loi maramari, hétte añára maincóttu gar keñc ói zagói fán gorí hotá hoiyum. Lekin zeéñtte añára uggwá maincóre nosiyot gorí, uggwá am manúic, uggwá rasta gáñçat asé, duraduri gorí de, uggwá am manúic, uggwá public maincóre zodi ene simple zodi hoó, uggwá izzotdar uggwá ulama aníyore muúntu, ó futáin, ó báiyain, tuáñra ín ki gorór, ín de golot ham. Tóile eén hoilé, alhamdulillah, e koumor am manúic ziín asé añáráttu, híin endilla noó de, aijjó honikka dawot kobul nogoré de, héen noó. Bekkúne hotá fúne, alhamdulillah. Aijjó añáráttu koumor bútore yían asé de, e zati íbaye ulama mane. Tíyaiyóre ulama ókkolóre de asé, feñse de héndilla manúic aijjó e ummotor bútore noó uçé. Toi lekin ehón dhoilla bodhoilla fitnat uçédde thaimor maze añára zodi añára hékmot loiyóre dawot di nozanile, héttar maze maincóttu aró dil hóraf ói zaibói. Maincóttu de asé, eén foijjonto din, ya onora dekódde noni, hodún manúic din sáriyoré oinno zagat giyé goi. Kiyólla añára manúicoré soboror tolkin, Dinor zarir maincóre taalim hom, añárattú zeddúr diya foré eddúr diya noór. Hétolla manúic de asé, icca din sári zargói, ikká zargói. Yá baade aññí arekkán dekí de, hodún manúic de asé, Yuruf Turuf, ikká Amerika Tamerika zaiwa. Hére uggúa maincé nasir. Nasile motor íba yáre moloir bonnai gorá cúru de, hodé añáráre moloi ókkole goittó no de. Ar uggúa maiyafuare de asé, sport or maze join óiye. Tarfore íba yá héne hotá bec añárar hodé samajor maze añárar hodé inor giyan no de, ejazot no de samajor maze. Yar hon maincé burai goríbolla moloir ejazotolla boi accíl de. Zattú mone hoó yián goijjé de no. Tó moloi ziíne tuáñrare nasitó no de hoór, moloi ziíne tuáñrare mana goijjé de ri, moloittú nasitó no dibar héen de honó ki no accíl, power yián de no accíl, power ekzonottú accíl de, hókumotottú accíl de na. Moloi ókkole hoiyé de ki yián de hóraf. Tó moloi ín de yá yó asé. Tó zará western maze zaiyóre nasile ki, ene moloir bonnai goré, añárar samaje nasitó no de, añárar samajor maze yiánor aib buzé, yó tó aib buzé, yó tó gorór. Toi etolla Allaye en zagar maze nigiri de zeçá ar zindigi bór moloi uçé no só. Zindigi bór Amerikar maze zai, añára óre giyí, óre giyí. Zindigi bór ar uggúa manúic, yián añára dua gorí de bái, uggúa manúic mana goré, yián añárar bútore asé aijó. Montú zaiyóre endilla ói zaibo de, uggúa mana goré, yián foijjonto no tákibo. Toi hétolla, yiánore de asé hóraf no buijjó, uggúa maincé mana gorí de yiánore. Há, manar ekkán goríyore uggúa torika maik gorón, yián ekkán beci dhoóñr hotá, torika maik gorón, hétolla Allar nobiye añáráre de asé torika cíkaiyé, añára de asé háir ummotor membar ókkol, the best nation or membar ókkol, añára ze ulama ókkol asé, añára ide represent gorí de háirul bacharore, yáni the best human on earth ore, hétolla añárattú dawot doiyattú yó, zar tará ene am manúic asé, itarattú yó, cíz yiánore Allaye añáráre ze lokob fán diyé, lokobore etebar gorí dawot don sa, ar ze tará añára am manúic asé, itarattú añárattú solon sa den gorí, añára zene háiru ummotor membar ókkol de yián. Toi arekkán cíz asé de, dawotor uslubor maze, izalatu shar bishar, yáni yián no gorón sa, buraire burai di no rukón sa. Uggúa maincé burai gorér, aññí de asé íbare gail diyóre rukíle, héto maincé yián ar no óibo burai yián, yáni córaf foijjé, bazur maze yián ar aññí pecab loi di fanail loi giyé goi. Yá, hodún bái ende moloi sáf ókkolore gail diyé, moloi sáfore gail diyé, moloi sáf ze goijjé tare gail diyé deri, am báfe ki moloi samajore gail diyé né, ze goijjé tare gail diyé deri, ze hítarare beizzoti goijjé tarare gail diyé. Háitto ki yián golot, yián gom hoijjé no, yián golot. Lekin ehón moloi sáfore defense gorar maze ar hodún maincé ódde moloi sáf ókkole, hé bolotor fua bolot, hé gada goru, ítare de bere gura, gada, bolot, kuñir hoite hoite kuare ítare zoo banai de felaiyé, yáni siriyahana banai de felaiyé, three room banai de felaiyé, kuare ítare gura, zedún januar asé bekkún ói giyé goi. Yián dawotor uslub niki? Yáni añáttu zodi moloi uggúare ador laile, moloi híballa zodi aññí fua ibáre zodi ki gorí dóile, moloi ibár hátere arekkán aró dhoóñr gail di dóile, hoite hoite enodda hoide, hóde ibá tor boin zamai niki, ibá tor mar zamai niki, ebbere mar de boin udda luwa di felaiyé. Kiyólla moloir adoror maze ubaye gail di di. Toi cíz yián de asé golot. Ekkán cíz, ar añára cíz yiánolla bóliyore, ze hísab goríyore dhoóñr ekkán mojlis goijjí, eçé yián loi giyé de añára, manúic ziíne burai goijjé, hítarare hero banai diye fán ói giyé goi. Kiyólla tuñí am, yáni mucá maribólla zodi tuñí mizail ano, ettór maze mucár kabiliyot yián, mizailor kabiliyot no. E añára uggúa maincé hoilé furai zaito de, uggúa alem báiye zodi tiyai, ó báiye yián no goijjó, yián golot ór, añárattú de asé alem ulama ókkolor nakodori ór, cíz yián tuáñra eilla gorí no goijjó hoilé, uggúa norom alfaz loi hoilé, ya, endilla ói giyé de, uggúa feñza feñzir maze giyé goi, uggúa de asé zita zitir maze giyé goi. Uitara aró zit bara zar, itarar torfóttu hodúne gail der, uitarar torfóttu hodúne gail der. Kac honó ekkán zodi ere Allar nobir torika maik kessú, yáni dawot diya yót Allar nobir torika maik nor, uitara de asé yiánor juab dede, híyano Allar nobir torika maik nor. Ó bái, añára khairu umma, añára the best nation on earth, ar añára the best human on earth or ummot. Añárattú yián hámica kiyal raká foribó. Toi ar añára waz nosiyot gorí de héçe, hodún general hotár maze añárattú tone, zettór maze añára waz gorí, héçe wazor tone ó asé, tone inore añárattú kiyal raká foribó. Toi añára zodi ene am báfe hotá hoi de héçe, yáni hé durin gorí jozbar sáte kuare, thaik thaik, tambu tambu lorfán gorí ore hotá hoi de óile, yián hotá hottór, ei, uggúa duwa fuaye ekkán de asé rasta rasta hodún burai goijjé, in tinor mosolar maze añára. Ei, héngori ulama zoma ói, 1000 foijjonto manúic zoma ói, thaik bandi, héngori hoó fore de yián no. Toi ehón onora báiyain zará hás gorí añárar ulama murubbi ókkol asó, óit fare onora, onoráre buzáite hodún maincé golot buzáiye cissanore. Kiyólla ze tará beci añárar bútore dhoóñr dhoóñr muhaddes sáb ókkol, mufti sáb ókkol asé, itará hon aijja social media loi re eddúr taallukat ola no. Toi Facebook or maze ki lekér, no lekér, inor babote hono taráttu bor beci kessú zana nai. Toi ehón eçé endilla ói giyé de manúic bekkún, ki añárar alem hozorot ókkol itará endilla gorí óre mamela iyanore eddúr tahwil, sorry, en dhoóñr gorí kafelar, ekkán cóñço cizore etó dhoóñr gorí kafelar. Bekkúnottú endilla hodún sowalat, eshkalat matár maze foida óiye, óit fare onora cizín no fúnor. Lekin añí social media loi táki hísafe hone ki hoó sair. Kiyólla ehón añárar bútore ze tará intellectuals, foraguna manúic asé, ze tará mastor báiyain asé, English tinglish zane de báiyain asé, oinno zuban zane de báiyain asé, zará lekaleki gorí zane, intellectuals ókkol, yani fikirmon manúic asé, itarattu dinor malumat hom óileyo, lekin common sense asé. Yani honnán ciz hottór gorí gorá forer, hondilla gorí gorá forer, iín hodún bekkúnor za gura fuain, dhoóñr fuaindor matár maze aiyér de ciz. Yani duniya ehón agor dóil baindá farar bútore fara hén nai. Yián ekkán global village asé, zibáre globalization buli hoó. Yani gura duniyai. Añí uggúa héramor imame ki hoór, e sátor bútore fúnir. Uggúa duniyair sobse dhoóñr politician e ki hoór, e honor bútore fúnir. Honnán maze dhoóñr ekkán gundagiri ór, inor, in yani ekkán cizor bútore añára de asé, within a second, 2-3 minutes duniyar maze yián ezonor ezon añára lot fai de tolla global village ibár maze añára duniya yián loi taalluk ar nai de. Tóile ehón añára e mosala ziyán óiye, yiánor bútore, yiánor babote añárar hodún odode dece bidece asé de foraguna manúic ókkol, iíne hondilla gorí sar hoódde yián, this is very important añárattí. Añára zará ulama báiyain así, itará yó ze tará ene am manúic así, itarattu yó yián sa foribó de, mamela ekkán óile duniya yiánore keéngorí sar ehón. Ehón añára, uggúa báiye gan gaiyé, gan gaiyé buli ibáre en hoó foribó niki añárattí, hóde, engorí hodún loi zagói diya suk bandiyóre, yani kidnapping tidnapping héndilla mean goijjé de héndilla buza zará. Añí hoi no fari báiye ki mean goijjé ze hoiyé te, lekin hóde héndilla gorí hodún loi zagói dibo asté gorí, ekkuare héndilla. Tóile maincé yiánottú hotolor humki héndilla buzér, nauzubillah, nauzubillah. Yián zodi am bafe lofzottú buzá de, lekin manúic ubaye ki mean goijjé yián añí ehóno beci no zani. Tóile ehón yá añára uggúa báiye zodi gan gai, tóile manúic ubare simply dhahaiyóre telifon gorí yá ezzonottú ezzonor lot fa beci asan. Ó bái, e ciz no goijjó, hoile fura giyé goi yá. Yani ekbar hoiyé no, yá duibar hoiyé, tinbar hoiyé, hoót táko bazi, hoót táko. Híba honódin firi aibó, iín añára óiye de mumin bonda ókkol, iín bekkúnottú odode becar hom Allar dhor asé. Toi hétolla ekbar no, duibar no, lekin hínore public ot aniyóre endilla gorí hoón, yá toba endilla gorí hodún loi zagói duwa, kemor maze ani héndilla gorí foilla gorí, yani, yá onora yián no buzódde, manúic añárar iínore, añárar hamdá ókkolore maincé sai táikke oinno koume, yá bade oinno intellectuals ókkol, oinno dhakor NGOs ókkol, eilla dhoóñr dhoóñr missionaries ókkol, iíne sai táikke, háilla bina ze gan gaiyé híbare, zodi ehón ibare oinno decor maze resettlement goráiyore giya dibo yá, zindigi bór Islamor hélaf gan gaa faibo. Resettlement diyóre kiyólla, ibá uggúa artist, hoiyóre, ibá uggúa artist, artist ibá, ibár giyanor zoriya, giya ókkole dóñk diye, hítarar bútore extremist ókkole ibáre dóñk diye, hétolla ibáre de asé resettlement diyóre zindigi bór Islamor gan gaa faibo. Héndilla beci duniyar maze mosala ókkol asé. Añára zodi wrong doers ókkol loiyóre, yani honikka burai goré dile, burai goré loi zodi añára hékmotor sáte añára deal gorí no zane dóile, híbare loiyóre uitara Islamor hélaf gula bana de héndilla beci asé. Allah taala yián no gorouk, añí bekkúnolla añárar báiyain, híno añárar báiyain, híno imandar ókkol, hítaralla muhábbot asé de, híno añárattu dawot diya forer de, hítarare añárattu lalsi lager de, none atikka hono golot rastat zaibo ni, dhoóñr rastat zaibo ni, itara hono atikka nauzubillah jahannamot zaibo ni, yián báfir de, hétolla none añárattu itarare dawot diya forer de, yián óilde, ó báiyain bekkúnolla yián ehteram, hétolla zara héndilla publicly hodún burai personally gorór, yani nize ezzon no gorór, lekin publicly gorór, gunáre, ó báiyain, gunáre zodi onora nize goilleyó, yani nize guná no gorón sa, lekin guná zeddúr goríba goró, zodi Allaye maf saile maf di féle, ar gunár maze ar ekzonore gobá no banaiyó. Gunár maze ar ekzonore gobá no banaiyó. Ar añára zara dawot dir, añárattu yián saá foribó de, añárattu situation saá foribó, añára word, añára hondilla word loi dawot dir yián saá foribó. Añí dawot dir de yián, uggwá duniyar maze ehón soler de contemporary ar de relevant ciz yián ónne, aññí dawot didi yián hé torika maik ónne. Toi héndilla areggúa dawotor maze, areggúa maincór wazor maze aññí fúndilam. Óde rasta rasta dum fiça beiser, hítara nize dum fiça ókkol. Iín waz óil niki héndilla? Ó bái, Allar nobir hádis asé de, "ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا." Allar nobi bóle beháiya no accíl, beháiya hotábattára no hoitó, beháiya ham no goittó. Tóile añára waz nosíyotor maze zodi beháiya hotá hoi, hórot tola hotá hoi, héttar maze añára Islam ibáre market hábai no fariyum. Toi Allah taala iyót asé bekkúnore sóhi buztuk, bekkúnore hedayotor uore rakúk. Ar añáráre de asé hás gorí añáre yó maf gorí douk, aññí yó honikkáre gom hórafor honó fáisala dibolla aiccí de no. Ede hodún in general hotá bekkúnore de asé yad gorái don. Yián añárar zimmadari. Ze zane, "بلغوا عني ولو آية." Allar nobiye hoiyé de, sallallahu alaihi wasallam, "بلغوا عني ولو آية." Tuáñra zodi ek ayat óileyo hámaha foóñsai do. Yáni ekkán cóñçottu cóñço hotá óileyo, yián manúicoré foóñsai don, yián de asé bekkúnor zimmadari. وما علينا إلا البلاغ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya gorir. Onora zedún báiyain asó, yián to añárar murubbi sábe, añárar alem sábe beci cúndor gorí, bála gorí fura koumoré buzái diyé. Hár ekzone share goríba, yián Bangladecor kemot uddá foóñse goi. Toi hotá hondilla gorí hoó de iín murubbittú cíko, cíkiyóre muúmikká ham goró. Te ham goillé koumor ziyán niki ekkán bazar asé, bazar yiánor mazé ekzonoré ekzone izzot somman, main monto hoó de yián tákibo. Buzí faijjó né ze? Hár ek báiyainde bec hon no buzíba. Zi añárar, zibá niki añárar huzur sáb, añárar Kutub Cáh asé, alhamdulillah, beca beci cúkuriya gorir murubbi sábore. Cúndor gorí koume zatiye buzí fare fán, hár takkar maincé buzí fare fán gorí cúndor gorí buzái diyé de yiánor mazé. Onore beca beci cúkuriya ze, alhamdulillah, one añárar bútore, Rohingyar communityr bútore ze honó dhoilla jinícore one tulí dóriyóre koumore, añárar awamore buzái diyé de yiánor mazé onore beca beci cúkuriya. Bec hom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.